Donmarli atum, pini abangke neli introduction chipi pulo, alamthe abangke lapu henlo hedi. Itum Karbi akhei angbong pen isi akenahok kethe-tan alamthe nangtum kadokave ta arjulong tahailo. Athe abangke inut nongnam kachethang klong, Karbi a-film along nongnam kachethang klong inut comedian abangphu lo, alangli ke Hardongbi Phangcho. Lasi kedamtang arni alangli ilitum aphan, alangli comedy pen ajok, alangli kangnek ahanmi pen ajok itum aphan epangneklo. Itum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ning nangparonglo. Sitame pini apor abangke isi ningduk piklo lapen akenahok the-tanlo itum Karbi a-film atum keklem rappet ari sangho atum angbong seta hedi. Kopi apot ma pulangte alangli kopi koson pen one alangli methang amat apran che-endet, suicide det. Lasi labangso alamthe karjulong pen abangke isi manghu plong asonsi dolo, panic det ason hedi. Kopi apot ma pulangte thangnat alam alun avepin pen menmen itum aphan nang-otekang bup, laso abangke isi ningduk the-tan an. Si neli ahin pen ta alangliphan thangnat ta pidun muve. Sitame neli labangso alam arjan kaselam athe abangke lapu henlo, alangli lam mate alangli labangso pirthe pen avetanglo pu alamthe karjulong pen hedi. Ining abangke dukpik anlo, athe abangke neli tame alangli lam arjan langdundun. Lapen non akejutsi alangli kecheparjan tekang lake kopilo ma, Star Production atum pen Kabonda Jamborong pu alam arjan. Halabangso alam arjan ta alangli kangnek kaningje lapen ke isi comedy type si alangli hadak ta dodunlo. Lasi alangli hadak abangke kelun kekanlok lapen kangnek kaningjelok tame non pirthe along abangke labangso pirthe pen alangli abang abangke che-otekanglo pu alamthe abangke isi ningduk the-tan. Lasi isi abangke ningdukpik anlo lapen itum akhei angbong ta labangke isi kenahok the-tan anlo. Atheke lason aning keme abangphu lapen khei aphan mate isi abangke Karbi akhei atum ta angsong anat dun nangji pu lapen isi abangke kangnek ahanmi ta isi adovai pu alangli kematha pen isi comedy role alangli kacheparjandun pen monit atum aphan kepangnek abangke akejoi soi akam kali. Sitame pini itum along pen nangchekakdun dak labangke isi ningduk thepik anlo. Lasi kadokave neli viewers atum aphan an tame neli kachiningri alamthe abangke lapu henlo, nangtum kadokave tame Arnam ahirjume hangpidun tha. Alangli karjong akareng me kedoji aphan lapen anpar abangke alangli family atum aphan isi aning karong, ning kangsam kepedo thekji aphan hedi. Athe abangke menmen si alangli family atum aphan ta che-o bup apotsi alanglitum ta athe abangke aning ke-oi doji, lasi halabangso aning ke-oi tame kapiptidun thekji aphan hedi. Lapen lalo alangli kopi koson tong lason kachomatha detlo ne lapen kopi akesung pen tong alangli lason kacheman ne, la-an abangke kadokave abirta chala along ta details alam abangke ilitum longdundelang. Lasi isi abangke ilitum aphan e-otekangsi sangtet chu-en damjuilo. Si non abangke ilitum kadokave ta alangliphan le Arnam ardom pidun nang. Alangli family atum aphan lapen ke alangli karjong aphan. Si rest in peace and nelitum tame nangliphan kaike tame hirjume nanghangpidunpo. Lasi lahenlo don atum, pini alam arjan abangke chetongthu nang apor kaprek.